Dyma'r fideo ar gyfer y das tynlenni mlwyddyn 5, cyfnewid arian. Mae gen I daflen wedi'w orffen fan hyn, a'r syniad ydy bod bynnag rif sydd yn y bocs yma yn lluosi gyda sawl dolar sy'r bynt neu sawl euro sy'r bynt ac roedd ateb I ni yn y math gwahanol o arian fan yma. Felly os mae hanneru hwn I 100 bynt, mae bob rhif yn hanneru fan hyn hefyd. Gan ddangos sut mae gwneud taflen fel hyn. Mae gen I fersiwn ar I hanner efo yma. Mae'r penawdau mewn, y gwledydd neu'r ardaloedd ac yr arian hefyd. Dwi'n dechrau ffwrdd a roed y dyddiad yn y blwch top. A wedyn dwi'n dweud 100 punt yn ein hafanswm I o bunnoedd. Rhaid chi sylwi bod hwnna heb newid I bunnoedd, felly wneud hynny, dwi'n un clic arno fo, mynd I format, number. Mae currency ar gael, ond yn aml iawn dolar Americanaidd bydd hwnnw. Felly sawn ni more formats a more currencies, allan ni wedyn chwilio ar y top am punnoedd, clicio ar hwnnw, clicio apply a mynd I weidio ddo I bunnoedd. Ar y gyfer y golofn cyfnewidfa, mae angen mynd I wefan sydd yn rhoi y cyfnewidfa arian heddiw I chi. Dwi wedi ffeindio fy hun heddiw, felly mae $1.25 I bob punt. Cadwch i'w ddau ledigol rowndio fyny I lawr. O ran euro, mae yna 1.18 euro I bob punt. Gallwch chi'n siŵr mae fel nad ydych chi'n neud sawl euro I bunt. Doleri, Australia, 1.62. Mae ringgit, Malaysia, mae 5 ringgit a hanner I bob punt. Gewch chi bron I 140 yen am eich punt. A wedyn, just drost, 16 rand. Nawr yn amlwg, bydd y rhifau yna wahanol I chi yn dibynnu ar beth yw'r gyfnewidfa ar y diwrnod ydych chi'n gwneud y weithgaredd. Y rhan bwysig ydy'r golofn cyfanswm. Dwi angen fformula sy'n lluosi y punnoedd gyda'r cyfnewidfeydd gwahanol. Ffordd neu hynny ydy mynd at y botwm functions yn fan hyn, a dewis sum, a wedyn dwi'n glicio ar y bocs 100. Dwi ddim yn teipio 100 I mewn, oherwydd mae'n bosib wneud y rhif mae'n newid nes ymlaen. Dwi'n just clicio ar y bocs, teipio mewn seren, sy'n golygu lluosi, a wedyn clicio ar y bocs acw. Push o return, a mi weithio allan mae'r 125. Mae dal yn dweud punt yma yna, felly eto mae eisiau clicio arno fo, format, number a currency. Gan mae doleri ydi hwn, a chi'n glicio'n syth ar y doleri fan'na. Ar y gyfer yr un nesaf, so ni'n gallu copio a gludo y fformula, ond mi fydd allan o 0. Rheswm am hynny ydy, mae wedi, fan hyn, newid corn C o 6 I 7, sy'n da, oherwydd yr euro dwi eisiau rwan, ond mae hefyd I wneud, mae wedi newid colon B o 3 I 4, sef y bocs gwag fan hyn. Dwi angen efo aros fel B3, y campaign ydi o bob tro. Felly clicio ar y bocs hyn, a newid o B3 I B2, a wedyn eto format, number, more format, more currencies, tro dwi eisiau'r euro, un clic ac apply. Yn lle gair ymlaen fel yna yr holl ffordd lawr. Ar ôl gorffen, cwpl o gamau wedyn, un edrych bach o liw i'r bocsys canol yma, uwchlywio y bocsys, clicio ar y pot paent a dewis lliw. Nesaf, dwi eisiau'r dyddiad yn y canol, felly clicio ar hwnnw, clicio ar y canol fan hyn. A'n ola, I gadarnhau fod popeth yn gweithio, os na edrych ar yr doleri 125 a'r euro 118, os dwi'n dyblu y rhif fan hyn, mi ddyla y rhifau eraill dyblu hefyd, ma'n wedi, lle mae'n gywir. Mae tenlenni yn gallu bod mor hawdd â hynny.